Dongka be arong amikar Bidya Kiling lapen hongbari teron pi atum asopo Karbi Anglong live pen birta pache takde tapi SSA hin pen kirap ke pajirdam. Ialong puthot Karbi aphan chomang atum risim kangtang pen kither dang thu. Harlong kiroi adampar kachileng anivang kachijeng rona jok ronga towar panohok piet. Karbi Anglong live Karbi prime time abirtang ton pen arjuponik tha. Kido kisung atumaphan kangjin so pen kirap kipithekhen lo ahok arnam aning kidoknai asailu. Lason si Karbi Anglong live pen dongka be arong amikar Bidya Kiling lapen hongbari teron piatum asopo sagor kiling honghap hongrupen kisung kachechak nang theklong si birta long peklang ponlo. Laso pen api SSA atum pen birta kilong ating kirap pipajir damlo. Chuke damtang chiklo malom Karbi Anglong live pen inudoso artaningkan prekethom sagor kiling lapuan arta pleng deta phisetami non puani setami aking pen dam un edera joksi asar pi hai hongbari teron pia hin pensi kaiketa cheba ponang verlo lapen hithi borwa le dam inglong asok kachutuki ke dama hu setami laso oso aphan kaiketa anu cheba pon iknang ver lapen pirthya thak paya kang hon hello ke thena yang thek damlong si Karbi Anglong live pen hongbari teron pila pen asopo sagor kiling aputhak birta pachetak derapi non puthot DPO IE Mayadi Hasnu RP Diganta Jyoti Bora Serdihun Langni P ARP Bharati Hasnu lapen sunti timong piatum pen labangso Karbi Anglong live ahin pen kepaklang abirta pen ahem humri damsi ason physical handicap au somaraphan keron ajaton pajirdam iklo lapen SSA enrollment thapon iklo anparta social welfare along setami labangso oso aparman Chirap chitudun iklo. Lasila pusona sai kiding pon thekapot sai kamatuma phantami Karbi Anglong live abitung pen kachuro pipajir ponlo. Lapen lason thak non kewang jilangani tami kidu kisungatuma phan kirap pipajir pon bom popu ning the pensi ninga klong pen akiro pipajir pon thulo. News report Bikram Teron Karbi Anglong live. West Karbi Anglong District pen Meghalaya State ahoy Karbi pen chomang khai songbong nang tenang nitinipu kedokok penajok non pu anta langhem phi pen khanduli ahawara longa bangke kither thip amonsam avi pinlang non pu anta ihin pen ihin kachither kachihap abang judun e plengun ac nang do bomlang West Karbi Anglong pen Meghalaya alongle ahoy lamki non pu anta judun e plengun ac do bomlang Aho kedamtang jang ningi pai kretroksia ni khandulia longkedo Karbi Anglong Autonomous Council entry tax get chumang atum pritak pen pinyani an cheklojon thom an pleng tanglo bonta Karbi Anglong Autonomous Council ke chari lapen Assam sarkar tum kelang chari dun kavia jok non puanta ahoy long kithir thip amonsam avilang aho dangso ahoy kedo Karbi atum non kedo kithak kopi koson dangso berta bangki Karbi Anglong Autonomous Council atum thangmat ke mathadun avilangma bonta ahoy ara atum abangke methang ka choklem ka chodam pen kedanglo ajo mekejang anta ka pheri sopen loksi kedo ke thak nang bomrang lason si patumi le thot sitami ahoy kedo akar bimate i ara atum kai ke ason somintho arlong aquaria long sarpimar dangke blapen asomar atum banghini atum harlong chotheng bomahu chomang atum noktak noreng chiponsi kether ke habdam dangso kether da mahut inot Martin Lalu po achomang risim kang tangmate hele chiponsi harlong ketheng atuma phan hele pen ke abji aphan anta chisik pondro tangte Martin Lalu komatlo Martin Lalu lake kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council Martin Lalu lake kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council tax get ki pridam na pen Karbi pen chomang atum angbong ke pachar bo phan sai lang no ke klema bang la hello Martin Lalu
bonta non ponta law and order tum kilang dinga jok pini sitami hele kaman che ponsi harlong te theng akar bia tuma phan hele pen nang abji pu ke thera bang khulu Pingi kotona mene lapelo ni tu ma adak amnya long mithang akwari lo harlong ti theng dam lo harlong ti theng bom hut cuma tu bang wang pakmat upak dang ok ro la dake harlong theng ri sinang tu lo mani tu mang thak dun lo dake mithang hawar pon tu neng hang lo ni tu mithang ju khuli mithang si ka chi sumara dim pon ni tu mithang e ke juklem long nang yu mani tu theng bom lo sene lang tu bang hili kaman ben aruwan tu sinang ther tu lo amani tu me wang ruk lu mane areng na pisul son du man areng pisul bangga welang stame nak tum kat ke te nang abji wason selang tum bang cisik lo mari tum fre duk mat wang ruk lo heli ke du ma ke wan hele ke tum thek long ke ibong na Martin si ot ahile ke men ke chini ke di Martin dek la ke parai ke men akur martin lalu Martin lan hele ke ot bang martin lalu apa rai ma se nang ke yong dun lo bang ke ta ape lang ma ap elang long son te nang ap po ni tu men ngi chi lo ma lo an tu me chi dan dun pik lang ni tu me thang war le pu chu mang pha me tham phan ta nang ki chu pi pu mat ni dia bang ke nang me tham ki chu ji plo te ni phat ni ta la pu si ki jam de la ke ne harong ki bu ka podo mati di la pen sini ta ke yan me tham phan no se nang chu pi lo pu te ni ta nang chi lo pu ma o ka bru pu ma o u pre pu dun lo ke antar ke sun tu lon ke hai di an le lon tar ke di chu phan na pu ni tu me la an pu pot nang tum ta dam mon da kwan ke di tum ta bang ju lon ke bang nili tuma phan chomang atup nang ther pusitami mithang long le pu che thek loramat ning thin che pathe si arlong cho theng bom lo bonta achar pen martin lalu bangke hele pen nang ke abji pusi nang ther pon lo nili tumke sai choklem clay pulote hemrit kachalana jiawai sai avilo lasi nang ni tum sitami nang langdun pen nili tuma phan kachongda rawai sai nang pidun tha pusi rada tum pen kachuningri padopon tar ke di chu phan na pu ni tu me la an pu pot nang tum ta dam mon da kwan ke di tum ta bang ju lon ke bang ju la an ta ni tum bang be lang man ni tum ta ka chuklem chu da ma dim pot mi thang long le pot i tum tang thin chi pi the nang ching hong thep nang pu lo paraya bang ke ha parai la so hi di parai bang ke hala martin pu bang ke hele tan si ni tum phan pu ni mi se nang tharam ke la chu mang tum do lo su nga wa set ki tu ki boy ku tang lo ke susu mane kupilo la mane kupilo susu mane duri ni tum ke hala phan ke ap hala tum hat ke ap pu tang non ke la an ke ni tum ta song lo det pen su ke bang hi ni vet na aman ni tum ta la an ke o dam nang dam te bo man ni tum bang jui lo nali tuma dak kupilo ke klan binong ke kan binong ke ni tum ke dak non ning kan kep ing koi do lo dak ni tum ke har lo ka chu theng chot ban si ni tum ke an dak ki chu long o so ma ra dak ban si ni tum skul ka ba chu pu duan an par ke bajar ka chi khoros pu lo jat pu no ni tum ke la dak don han lo ki chu long ti jun long ada mi thang long le a ha long pu si ni tum ke dak su kem dam bom lo ala ana ni pe ni tum ki sung pu pe pinya ni tum an ma ni tum ki sung ki phona ta si ni tum da ka phere ka therik ban si ni tum ta bang ju lo ta si nang ni tum han ko bor nang ta chi di lo langhem phi pen beer sing ti so karbeng long lai West Karbi Anglong District Ahempi Hamren Rong Sopiarlo Umtili PKBA Mission Karlupet Atowar Harlong Kiroi Adampar Kacheleng Kepa Plut Plepina Jok Towar Phalang no Etlong Bangso Jok Harlong Kiroi Atra Kepacheleng Long Le Dejia Phan Pura Hawar Ara Thur Paksi Ke Kham Khe Asai Kedeng Hamren Rong Sopiang Kang NEC Atowar Pen Kicheng Lok Rong Atogano Kacheleng Atowar Ke Hinopuke Lam Kimi Kalilo Havararat kaning rialong Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat RD ki pi kavidet asonsi theklong ache ningkan ko anpen lone hamren rongso pi kedam kewang atowa ke mesen kawe asonsi rongso pi alo kacheleng atowar sitami ke mesen amatsi ave lasonsi moromi enterprise company atum hamren pen rong che kacheleng atowar kasemar pu pen ajok arniwang dumper truck pen harlong boulder la pen chips keroi amen pen towar pi kedam de det pen rong atowar si kedam rong lo laso jok umtili PKBA kacheleng atowara bangke phangno piet khangjang lo laso jok radatum thul paksi dampara truck kacheleng long le dejia phansi ke khamkhia sai dengpon adak hamren bojar ban pen purong cheke damar kachelat atowar lo bon sita non malom hala Moromi Enterprise pu atum heavy agari alut pen wang amat towar pahin nothai na sinitum kedo kedam gari so santa kewek kasik sak do tanglo no si
bang te la tum suatu war wang vedet si atwar kaprek pen ke dam si ke meji lu te u ambinong hala kram sarong pen ka chehelat hala suatu war do bon si thapu dam desi la suatu war hala consumer pen ke dam pet atwar pen tala tum dam mi si hala tum hapu dam desi pu wang lo amat tawar bang ke hingno thai lo yo lo si lipen ke la pan si nang li tum phan Hamren rong supi mesen atowar kavia puthak harlong ke roi dampara truck amithanga le kachema thalok ajone towar ke hinodun penang andolo ke pahino tang atowar nakache samar thuji aphanta moromi enterprise pen harlong ke roi pati hunut atuma phat sodak pen hawarara pen pachini ala mungkin dari Mehri sih nanti loh. Mula jalan isi pen batai kono nang tem kira ya. Man lah saat itu orang pasti kemarin itu. Jalan isi pen pas straight. Mana mana tu kalau kau? Ala Mehri pun situ lah. Ala orang Mehri mana tu orang Mehri mah. Ala Mehri. Kau nak kuari lah. Kemarin mana lah lung cigar ruci kemarin tu kan. Langsung lah. Enggak ya, kira ya. Tumi ke sehari gari, pas gari. Kali Apa ni jalan ke dikit pintu pesan loh. Hamren pen Daniel Linghi Karbiang Long Live Inut basa pi hanse pi pu abang pi arta ningkan phokep so se kai ke amat dode sang se pen inglong arida long sai katiki aning ke hang ilitum thek pon long lo la pen rida sai katiki along kaddu kave karbi aradatum aphanta aning kirung ponji la pen kangthur ponji aphan aning ke hang setami do la pusong se alangli ridang long katiki ponalong sok thengthe bonghom thoithe Thengbon ingki an parok jang thong khai hui tiki ponlo lapen alangli mir kang hon palor lo setami aning hang pi alangli mahang ke thega dim lake bali pathar borlai han siarong alangli asar bura men lake kalitang sam han se lapen asar pia men lake omphu phangchopi hanlo alangli chora men lake bapura ming tikathar asomar tuma men lake thare sarkuru ing tikathar non dibrugarh university alongsi charlie dunbom lapen sami cheleng ingti katharpi Assam University difu campus alongsi Charlie Dunbom lapen anangli sai katiki ponalong aning so sobita ingti pi amparta rubdi hun rong pi piatum si penangan asaelong cherap chetodunlo alangli chor silonijan PWD alongsi worenga warsai claim Dunbom lapen anangli tum ahem pilake sari hajan mai hansia rong alongsi do bonstame non ke do bom lake womulang so silonijan along henlo alangli sai katiki anchot kali kaprera son among sitami ke thekdo la solong lun kilun lapen lun ka bonda sitami isilo bonda methanga hemarit aphan ke pathir lapen ke pangchonang ko jok ke thek ason le do sitami nonapor ansi apor kachelong sonsi mandetlo lapen non owe kimia tum sitami chuklem chodama bang chiting ne det nangji aphan si alangli hin pen karbiang no ara aphan pachini pon ada bas nungguin ko kami klaim sik lo putih yang masa kanan kumai ko agensi bandani aku bas nung sik pini gari seduk putih semakin kan aku samlah sagari dun pola pilok nên là cái bị pi tụi mình cái tay đây mình hay là sơ bất thạc là để pi là thắn bỏ nili bang kela bang ke aku nang kum nang kaji pot ini orang tom ini kelas sekolah ini karong tu kalau so nang kaji kita ini orang Nalang ulit ini pun ke, tapi jalan selat, ini jalan selat, Tuhan yang kucing cepalang norong rupen, ni pelang keledar na bang pelang dan apa tu si omunak satu maksud tingkah mata tak, pasal pamata pawe dia fancy miliki Japon le. Bukajan pen anantirang Karbiang Long Live West Karbiang Long angkang pia pharman Aadhaar card kasemar ponthuji aphan puthot DC asa hemalong jakhong ni phai inkora trokani pen pangcheng ponthulo pusi West Karbiang Long DC hin pen pherang kya mailong pachini pon Aadhaar card mate Unique Identification Authority of India ke damtang suri hinira sirkep aningkan pen cheng ponsi lak armuatum Aadhaar card chesemar dunlo bonta ke ongdungar muatum apor pen kachisik dun thek thela pen
kapache thang tabajok Aadhaar card kasimar dun de tum kachuning ripona tengsi puthot Aadhaar card kasilama warsai pipon thulo bangso warsai leke jakhong ni phai inkora trokai ni pensi puthot Aadhaar card kasimara sai pangcheng pon thulo pusi West Karbi Anglong District Commissioner Krishna Barua Hian Pen Pherangkia Mailong Pen Pangdak Pon Aadhaar enrollment centers will be set up. So one will be here in my district commissioner's office, and others will be in the respective block offices. So people will have to come there and get their Aadhaar enrollment. So I urge you to do a wide publicity so that our citizens and our fellow brothers and sisters come forward and do their enrollment. Lasolong Ayushman Bharat Card Sitame Kasemar Dunji Aphan DC Pen Pherangkia Thengno Lamthe Jaipon Hawarara Raphan Mathasi Aadhaar Card Anparta Ayushman Bharat Card Kasemar Kilong Kijoy KG Aphan Development Block Asai Hemalong Anparta School along Haihui Kapasemar Dunji Aphan our side Piponji Pusi District Commissioner Krishna Barua Hian Pen Thanpon Thu. So I urge all people to come there and get the benefit of the eKYC for this Ayushman Bharat card, because once you have the card, so in any government hospitals you will have a free medical treatment up to 5 lakhs per year. So that is a very good opportunity, and Government of India is giving this opportunity to us, so we should reap the benefit of that program. Hamren Pen Daniel Linghi Karbi Anglong Live Tang Tepini Karbi Prime Time Aberta ke Lapuan Si Kang Ton Poniglo